hi? Le, binoyo bidiredi, niyomo bidiredi se danan gora porede. Aro ekkan hi? Somoybo ekdom puron laganatte puro bana 1 mas, bojore bana 1 mas guri ejede. Se somoybo aide, orthat bhante une borsa bhangibebo, se purnimabo sittun dhurinei ejette purnima song. Ei sibe 1 mas dhora jaide. Ei se bidiredi sibor danan de porede. Te aro borsa bacche jokke bhantebo dole guri hadebo, se borsa moddedi ekdagi bhante gobon. Ei adamot bekkun noi, adamot di ekjone gobon de. Oh, ei bhantebo jabottri thai, ekkore mui sanda no dim. Ei bhantebo hi lecture-o no jane, ei bhantebo manuj bujo no jane, nara, mane, ei sede gurinei mono hada gurina somajot ekdagi no tha, tha no. Ei se manuccho judi bhantebo loi mui bujelam bajinei, te judi sibor danot join gore de oi de, ei sibor bole kothin sibor danot punno pholo te no pai. Senotte sibor borsa baja bidiredi bhantebo loi ekdom alulo dululo gurinei, hoi pali gurinei, moitri dinei, ei se mane sajjo sommo gora guri gurinei, bor bor sroddha bhokti chitto loi bhantebore seba pujo guri, borsa sej oye hai. Kothin sibor dan dile ei sibor poripokko oi di. Bujjo ni? Ei senotte olode edokkani niyom follow gora pore hiyette kothin. Ei se kothinani ijeb gurinei guri aro otte kothin sibor dan. Bujjo? Te iben olode mui age guri kothin sibor dan hoi, mane se bangedi age. Te hello. Te tumi hotte ei kothin sibor, kothin sibor danor phollo hitte edok dangor oi de? Kothin sibor danor phollo hitte edok dangor oi? Niyomo onusare sojjo dojjo gurinei ebong dole sroddha bhokti puno loi bhantebore 3 mas song adamme gune je dole dale gurinei punno hormo, je gocchon, mane siyong don, sroddha bhokti gurinei seba pujo gocchon, se poredi je kothin sibor dan deyon, ei se niyom onusare gurinei jokke sibor dan de debo aide. Tumi mone no goccho ei kothin siboran goda ready oye, ikko soler noi. Ejo kothin-e porinoto noi de. Ei siboran bhikkhu songhoi belle somay hale tara oi se bengot tulinei, pura bengot tulinei huli aide. Tara bhikkhu songhoi sibor montro Hamba baja pan guri guri loi. Hamba baja pan guri guri. Bhante jibene ebo. Bhikkhu songho torobottun jibene diyebo. Se siboran jokke te bebohar guribo, sadhubad guribo. Ei sekkene jatte guri kothin sibor dano punno pholo arombo oi. Ejo arombo oi. Esenotte te sibor dan je bhante bo ebo, se panar loge loge hi? Pachcho phol, pachcho phol, punno phol bhante bo lab gore. Bujjo ni? Bhante bo benne te ui bana obijjot jeni nahi te phol peye, nagi te stop se bebare desona dedi ai. Hintu mui degongotte olode jeni dage age sini ai de. Mui degongotte olode siboran je bhante bo pebo, orthat toma bhante bo pebo de ai. Pebo yo, ei uribo yo, loge loge pachcho punno phol hi te lab guribo. Har dara lab guribo? Ei tomar hadoni gocche, hoito bitto guri je sadon soron guri ene tumi je se punnoan lab goror, ei toma punnor phole te pachcho phol lab guribo. Tahole bhante bo pachcho punnor phol te jokke lab guribo, tomaro lab gorana o dorkar age do ni? Tahole tomar lab obo na no obo? Obossoi obo. Tahole sudu toma sadhubad dena dorkar tomar. Ei senotte onno tumi judi Buddho murti tumi judi dan gotta, ei je songho dan gotta, osto porosar dan gotta, agarbattir dan gotta, ekdine sunne guri sara jinghani songho dano ugure songho dan, Buddho murti dano ugure Buddho murti dan, agarbatti dano ugure agarbatti dan, siyong dano ugure siyong dan, etto dan gurileyo hono dan noi, bhante bo longe longe paccho punyo lab guri no paron, niyom niti aide. Sen alada guri guri di thaide se punyo. To punyo oi, sen alada. Hintu paccho punyo bhante bo lab gore. Se noi, ekmatro protisondhane ekmatro lab gore. Bhante ade. Ekkena indi sunno, mui sini bangi dong, paccho punyo phol bhante bo hi hi lab gore. Bhante bo lab goribo paccho punyo phol. Te adammi gune se kothin sibor danot jigune sroddha guri punyo se kothin sibor danot jogdan guribe ba kothin sibor dan guribe, se dayettune tarayo paccho punyo phol lab goronde, mui sini bangi dong, mone ragibo. Tahole ekka hobor pele gom de ai de. Ek nombor olode Anamanta Sara. Mui Pali di ekko nam dongor. Pali di hitte bujai di, hoye gurinei proman dibatte age. Ek nombor olode Anamanta Sara, bhante bo lab gore diya. Dui nombor Asmadana Sara, tin nombor Yabadatta Sibara, ser nombor Dana Bujana, pas nombor Yabadatta Sibara Upato Hoti So Asambhavissati. Ei Pali sobdo de. Anamanta Sara ortho olode bhante bo te jidugan gele, adamot gele, onno hiyongot bera gele goi, onno thamot judi jai, tomare harore no hoye gurinei, tattun mone hole juj guri jebani mone. Sekke judi tumi judi hode oi, "Bhante, hudu jiyo togade togade ada mora, asole tumi amare ette dibe ya, ette dibe, oh, mora ekka gom lage," sidu hole, bhante hotte oporad no obo. Bhante hotte oporad honna bajebo, kothin sibor ana bajebo tale, bhante oporad no. Senotte kothin sibor dan golle, oporad dibe hi? Hono hitte jene tomare no nadi gurinei, no hoye gurinei, je paribo no, oporad no obo de, bhul no obo de na. Kothin sibor dane se punyo tel hollo tare power an de diye de. Ei sibe idu. Se dora hotte palili Anamanta Sara. Asmadana Sara. Ar ortho olode oi je tri sibor sara, orthat tinen sibor sara, je mane dhorjo na ekkan bhanteo ekkan iye agede hi, tinen sibor sara bhante bek durot jei no parede. Hintu kothin siboran jokke thebo, ei se kothin siboran thanar loge loge bhante boi tinen sibor sara jidu mone sidu jei paribo. Apotti nei, duk nei. Tara tumi photo tuli pariba de age. Ibe di nombor. Ei Pali di hoyede Asmadana Sara. Te Yabadatta Sibara, tar ortho olode bhante bo jedokkani hiyongot sibor age, osto poriskar hoite jedokkani sibor age, se siborani mor, ene mui jogar guri parim, ene harore no dim. Ete doro moro gurinei ek dabe daba guri paribo, tar hono oporad no obo. Bujjo ni? Ei ek dagi dagi hon sere, bhante, ei je sibu mui jana pagla hon, bhante, ei je tui jebene tebe ami hobor no pebong, ekka bul ole hon de ai. Hon, jara je sibu ami amare tele, tele jabo. Ami roi de se sibu ami amar rano. Se gurinei bhante gote sini bekkani mo dabi guri paribo. Dayokor dabi gurile, ugutte guri dayokor oborad obode. Bujjo ni? Mone ole jara ajar loi loi sini bhante bekkani thar. Kothin sibor punyor phole se siborani bhante bo gurinei odhikar dede. Ei je punyo phol lab gore. Ei se hotte Yabadatta Sibara hotte. Te aro hotte Gana Bojana, se nombor phallo. Bonobhojonan ortho olode hi, mane dhorjo na, ama bhanteyor niyom onusare age, dayokko bile phang gotte de hodo, bile sojon bhante. Sojon bhante phang gocche, ek hodo mane ko bhante lum lage niyom odai. Se bhante ora jodi, se phang gotte dayokko te jodi hoi diyo, hodo mane sojon bhante phang goccho, ar hodo don no. Te jotokkon bhante ora no madebo, bhante toreyo phang gorana, ama hi ama lok, ei songho loge ja, sigon hagor hagor toreyo phang gorana. Sigun no hole, jeno paron de ai de, se Buddho jugot elo de ai, ikko age, hodokkani mondirot ai. Te hintu kothin sibor pele noi, phang guriyo je paribo, phang no guriyo je paribo, orthat phang sara je paribo de. Hono apotti nei, bhul nei, dui noi, ei bhante. Se hitte dui noi, kothin sibor power age dui noi. Ei se phulo lam gorode, bhante gorode. Ibe se nombor. Te pach nombor olode, yavadatta sivara okkato hoti so asang bhavissati. Tar ortho olode, ei je kothin sibor dan onusthan soler ai phunore. Ei kothin sibor dan onusthanot jedokkani sibor utti, bujjo ni? Songho dan jodi gotta, bhante bek siborane bhag guri dibo, bhante unore ai. Ar nola bhag guri no dileyo se siborani songho gotta hini roi gelo. Bujjo ni? Hintu kothin sibor dan jokke soler, ibe te ekko bhantere no de guri deyo, ibe mor, me mo sibor, hono jone no hole. Ami olor guri thei parong na bhante gune. Se shoktigen agede. Kothin sibor danor shoktigen agede. Siboran lab guri oi age. Bana siborani noi si. Iyot bana sibor. Ei je pani bodol, lion, je iyot hana haiddo hoite holom, hatta, tenga, hoji. Ibeni mui harore no dim, bekkani mor. Ami olo guri agon. Ekkore mani benne agon. Ei je punno ana rokke gora dega de. Ami te jodi hoide no dim bego tomare tumi jogoi. Ju jana hoide amar. Ei lam, ei, sedokke power paide hi guri kothin sibor dan gole pai. Bujjo ni? Ei paccho phol bhante bo te lab guribo hat darai, tomar darai. Te tomar obossoi punno obo, taro punno obo. Te ibe olode ta. Te aro olode, tomar je paccho punno phol dai hodo je lab oi. Ibe do bhante oi, bhante oi bhante oi de guri age. Tomaro orthat sroddhaban sroddhaboti dayok dayikagunoro paccho punno phol tara lab goron. Bhante bo lab gorode huttur doge, bhante bo lab olode bana ser nai. Bujjo ni? Siborani je pebo, se punno phol lo thebo do hodo bana ser maj. Ser majo bara kothin siboror se punno shoktigen sutto song thai. Aro aro odo ora. Bujjo ni? Hintu dayok gune je paccho punno lab thai. Sara jinghani thebo ebong jonme jonme juge juge kolpe kolpe bhobissotot jedok jonmo lobo jak. Guri guri. Tahole phol bhante ore lab, ore lab. Obossoi ore lab. Ekka sadhu dena doga. Bhante ore bek lab noi, lab bhante dayok ore bek. De? Te se paccho punyor phol hi hi? Mui aro pani din nang dongor. Samapasaro. Orthat baran nikkebo, bahu, orthat kamo bosom, Bangla sobdo, ei Bangla to Pali bani, kamo bosom olode jotokkon porjonto ei manuchchune, ei debotagune, Brahma gune aide, orthat debo mane Brahma, se loge ja porambola agon. Jotokkon porjonto margo phol lab guri no paribo, sedokkon porjonto kamo bosom bhumit guri guri Senede amattun lagede. Jotokkon nirban lab guri no pari, sotokkon hi lagibo? Sagori lagibo. Bujjo ni? Ghor bari lagibo. Mone moton rog lagibo, mone moton nek lagibo, mone moton suk lagibo, mone moton santi lagibo, mone moton bhat pani lagibo. Jodokkani olode jinghani hadebar moto punyo shokti suk santi jinis age ai. Bekkani sini kali tode satthama basaro. Kothin sibor dan gurinei, jodi kothin sibor dan dine mote jodi de jai, dinedi Buddhor niyom onusare gurinei jodi se punyoan bhog gora jai de oi, jonme jonme juge juge kolpe kolpe je dorkar lage, siyen tara poripunno guri paron. Ei tara te Pali satthama basaro hotte. Ende agonde manuj o. Oi mui sunonge je, mok lole, mok lole, nek lole yo hon. Sedokke manujo sunnong, milettun morodottun sunnong. Mui morede pona jone ugure lo, omugore pedung, te pona jone ugure e nek loi, e hada hotte honge de. Morede yo hon. Oh, loyonge omukko ekkore hi hoide, mone moto obode dok, jogat lolung lolai dun ye piyelejji, hakke iben osuk, hakke ubon osuk. Ai lole do no obo, ei mono na ta dok ko ande. Ei se jamelani jara kothin sibor dan no guriba, kothin sibor dan gurine guri se punyo phol lab guri no pariba. Ei sigune bhog goronde. Jara kothin sibor dan gurinei guri kothin sibor punyo phol lab guribe gaide, tara bile obab nei. Mokkoyo mone moto mok, nekkoyo mone moto nek, guroguno ekkore bap ma hoda obaiddo no goron, sikkito, sobbo somaj, arjo poribar hoi, tara poribar bo manje dek, manje dele, ekkore hojpane eje, doye meye eje, ador jotton eje, ajon madon dol, nag ojol, muk ojol guri somajot tara mane hulon thele yo sedokke sommani poribar. Ekkore obab obhijog nei, de? Ei sedokke poribar lab goronde olode ei kothin sibor dane. Ei jen olode ek nombor an. De? Je dorkar lage sen te paide, bagi guri hongotte. Te di nombor olode baran nikkhepo. Tar ortho olode je jagat te jormo obogoi, se jagat poddat dol harap poddat nei. Bujjo ni? Amar Changma uno poddani o sele male ekkore hi hoide ekkanottun ekkan dol gore para, banga sora pot, hi oi pare gari, na se pare bike, na sare auto, na sare pare cycle, na sare pare iyot scooty, ekkore banga sora pot, narok, iben olode amar kormo olode. Te ibenittun mukto obo hi guri? Ibenittun mukto obode olode jara kothin sibor dan gurinei guri, edokke banga sora pot, guribicche lungla solo pottani dolo. Ei je punyoban manuchun, ei sedokke taronot jormo onde, pottani dol, pottani dol, dol agon. Ei bike jagat bike, scooty jagat scooty, taxi jagat taxi, sumo jagat sumo, ekkore hi hoide pickup jagat pickup, thai dibe, aro saguri bola, aro gorani building, aro siyen hi hoide bara din aro. Te jodi punyo hole jormo oinei ei kothin sibor dan gocche manuchun. Te tumi aro ijeb guri ase re, a bhante, ama Changma une bojobane kothin sibor dan guri ama hitte no, sidu hobase o. Jinissan olode 100 bhagottun ni bana tin ser jone kothin sibor dan punyo phol poripunno guri lab goron. Ugun fail. Hitte fail oi? Danan guri gurai. Se poredi je niyom nitine pala pore. Hudu jadore sap guri no paron do pale. Te fail oi, ei, te punyo ane te fail oi. Ei senotte sedokke sara jinghani dhurinei dhormo niyome sola phira guribatte sedokke somajot manuj hojon ba agon nei do. Ei sigun honne, ei se hon manuj sidu jadon. Idu thele halogar duk pebo. Ei senotte se duro pottani, rasta ghattani sedokke oi di aide. Sedokke bujo puribo aide. Ibe di nombor. Tin nombor hotte olode nekabhojana labhi. Nekabhojana labhi tar ortho olode khomota dor manuj jormo oi paronde. Kothin sibor dan jara lab guribe, tara jorme jorme, juge juge, kolpe kolpe khomotadhari manuj. Tar ortho hi? Khomota mane hi? OC, sibe ekko khomotadhari manuj do. Leader, sibe ekko khomotadhari manuj. Aro police, khomotadhari manuj. Te somajot nagojol gurinei, te hi somajo ham guri pare. Tara tui gurinei ekkan hoda hoi no paron. Manuchun muan teng sole, salak, ekkore hodo sona pore no ejo. Ei sedokke probhabsali manuj hoide hi loi, ei kothin sibor dan. Bujjo ni? Ei senotte sen ekkan olode tin nombor. Te ser nombor olode bahu pattikko. Bahu pattikko mane hono hittedi dhone, jone, mane, gyane, sikke, dikke, poripunno jengani lab goronde honna kothin sibor dan. Gurinei guri jibonot punno phol poripunno guri lab guribo. Ei sibone kala honde bo. Hi dan gurinei oi, hoda batta, solon soritro, achar bebohar emon golok gore. Sigunore deleyo tor gele tara sogo majede guri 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 ejede sibe. Te aro jon pijor guribo se manujo ba milebo sibe hutto mile omugo ji o tara do majon ji hono. Ebore goranot dol, bekkun sagori bola, sugi poribar o. Ekkore dara iye hore tini, ha, Bhogoban, sedokke poribar lagot panai punno phol lagot. Punno phol hi, sigon sagon punno noi. Ei kothin sibor dan gocche punno phole, sedokke dhone, jone, mane, gyane, sikke dikke poripunno gurinei olode puripunno gurinei, sedokke sugi jibone lab goronde. Orthat majola jingani ai sama hoda. Eh? Majola jingani lab goron. Iye ser nombor. Te pach nombor olode kothin sibor dan gocche manje tara aro ekkan pach nombor lab goronde hi? Jedok tenga poije hono ekko taksa. Tara loan loi pebak sorkarottun. Ama sagorila samaguneyo ekkan building tulile, sagori bedona no ule loan lonne do bank-ottun de loan lon. Ei, te aro hi oi? Goran bondo diban ek dagi. Ek dagi hi guriba? Buri ye buri bondo. Jaga jomin thele jaga jomin bondo. Building thele building bondo. Degore de ade. Ei hintu kothin sibor dan gurinei guri, binoy mote, niyom mote judi se punyo pholo dai lab guri paron, se punyo phole tara judi punyo lab goron didi oi, jorme jorme, juge juge, kolpe kolpe, mane hulo judi jormo oi mane, tara hi loan loi no pebak. Te aro hi jaga jomin bui bondhok di no pebak, ghor bari bondhok di no pebak. Jodo tenga horoj gotte jak, aro di gune tin gune tara tenga poije baronde. Ghor giritti majon jinis majona din din unnoto oi gere. Te se sedokke manuj agon do songsarot. Ei, senotte ei olode kothin sibor dane ei punnoni lab guri pare. Tahole ikkunu bujo porette, ami judi sei poripunno guri kothin sibor dan punno phol je ami ei je orjon guribo, lab guribo na de, jotton gora puribo na no puribo? Puribo, jotton gora puribo. Ei, tomare ekko mui, tomare ekkan jonora mui dilunge hi, gode gode dilunge, 1 lakh, 1 lakh tekke rin tenga bo je bag aide, tenga bore bore bekkun dilunge. Te je bekkun goran dile ekkena jotton guri nila puribo do. Etto de ekka jotton guri puribo. Bhante de do de, iye de do de do hobo. Sure ba koni, hono manje degak ni, hono mane hari lobang ni, hono manje ludi bek ni se sidiyan. Rage rage joto gora no oibo tenga. Thik se dokke age. Ei kothin sibor danor punyor phola, ei je tumi bhikkhu songhor ashirbad maddhome, tomar porishramor maddhome, ei je tumi lab guri pariba, lab gurinei guri se punyogan joton gora poribo. Joton mane hi? Joton mane olode ei sil palon gurinei dan gocche, jibonor moddhe jedokkani dan goccho, jedokkani tumi bor makko, ei jabot durinei agedi bor magi eccho, moddedi bor makko, ikko bor magon, bobissote bor maiba, dan guriba, ei jinis joton obo guri Panchashil mukto gora poribo. Panchashil le siloban manje je bor magon se tara lab goron. Sil judi no thele, niti judi no thele, hajar babode hani hani. Hengot hi hoide hobal goje goje. Bhogoban Buddhottun bhikkhu songhottun bor magileyo lab noi de, lab noi. Ei puripurno guri lab gorede hilloi sil palon guri de. To ikkunu mui ei jabot do tumi benneyo sunno dano hoda, ikkuyo sunila dano hoda, te se pholo hoda yo hiju hoi dilo. Silo hoda do ami bana sil nang pede de. Sil bana nang pede, hintu silo gun hi, sil hitte pala pore? Ekka hobor pele ole monane sil palebar mone hoi de ai de. Ami pholo bolon hobor no pei, ei palebar mone hoi. No pei. Jinissan olode, sette mui silo hoi pakko dongor. Tar mone sai guri de sette ai de. To ei mane jingani olode ekta langda jada sunno loge jebo pap aro punno. Bujjo ni? Ei Changma hoda dialogue. Oi purona puroni hoda. Ekta langda. Ase do, ba do no pore ho. Jada sunno. Ase do bangi de no pore. Tar pore sob bujei no pore. Jada sunno mane mukko no jebo, hobo no jebo, tenga poije no jeba, jaga jomin no jebo, hissu nei. Heyegano di no pare, ucche pencil di no pare. Ei sini hijeb gurinei guri, otte jade sunno. Loge jebo, jibonot ja gocche, pap ja gocche, ei sini jebo. Ei loge jebo, pap aro punno. Ei, pappan judi jai, jorme jorme dugo. Punnoan judi jai, ta dole suri na. Ei Sri Lanka guri ekkan dej age ai de. Se Sri Lanka ek poribar, mane nuo nuo poribar, nekko aro mokko bana dijon tara. Tara hi guri han, bebsa guri han. Milebo tar bap ma-bo dharmik, atte guruma dharmik, emon dhormo sikkilo te guri utti, jar karone gaburuttun duri tar Panchashil bhongo no gore, bo jeleyo no gore. Jokke jamei lor, te dogatte jameibo dharmik nei, jameibo Panchashil palebo nei. Ei sini pele, sini pele boi dhore de. Sini pale pale, tahole se jameibo. Ei ekkan punyor phole, ene ene tar monajan puron oye. Nondo name bile ekko boni sodagor age, sibere te diye, ta ucche bo ai. Teyo bile tar bap ma hoite atte boronga dharmik Panchashil dhari ai. Teyo Panchashil mane bhongo no gore. Ei dijone lab padone nemo bola. Nemo bole o ha puri. Ar morot to ta bebsa osubide nei mui guri. Ei milebo gorot thai, oi thane ekko bebsa gora jai. Ui ek dejottun ek dejot. Amar Mizoram manuchun Bangladesh no jan. No? Jadok guri jan no, London guri o, Boro guri jan. Bujte gurinei ek dejottun ek dejot jade, jadok guri ja porede. Te hi oye? Indi milebo gaya gorot age. Te ojomone igun ole Prime Minister hole te sini bekke aide. Te se Sri Lanka Prime Minister bo te hi gorer? Nogor bhromon gorer, beratte ai. Berade berade se Nondaboni bo mukkore dogola ugurettun se agede dekki. Siloban manuj milebo morobo de, se palerani ekka mile hiyet ekkan aor sone jana. Mane prokriti lage, ekkore heyor dol, hon, purani asar bebohar, ekdom gai gai mo mane mile dega de, siyen olode silor punyo. Hiju hiju mane reaction ekkan dega de de, se mile se ar. Minister bo jokke delo se milebore, sagor bore hotte, jade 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 milebo modo se aro dol bangotte hobor pal sa guri. Pije bole je gabur nei na nei, nei bola guri. Ode gelo, jene je bile tui gabur na nei age notun bo, bile notun nei age. Ton ekku bebsa gora jeye. Than ekko bebsa gora jeye, dini mai bile lai bile te. Hub jehan ekkan udi. Te udine kore, udine udi, hi olo, milebore kulo dun, honna, Prime Minister bo. Hotat bo, to loge more lobe nahi? Hote hote mottun dega mui tara loi no aro, se hajor hoda. Mui idu solana noi gecche guri. No parim mui. Mui se pabo asoron guri no parim. Gim goro para bebo asar, asoron guri no parim hotte. Hoide bek olo tole le no loge diya. Ek bek ole tho, tho loge more. Na, ek bek na, ek second na. Mui tore jaga di no parim. Mottun dhormo age, dhormo age, ejabot palon guri ejabot. Honodin dhormo no goro, ibe tumi dhormo no goro. Na, ede tenga di mui gore, botta dibe di tenga. Na, rejjo an bujide, mui se rejjo loi tenga bujile hissu no. Etto sokto pai de. He? Bule no ai. Lobar selo, lobar selo, no noi. Ek dibar selo, jor nei. Tenga gudile selo, jor nei. Hak kolode selo, jor nei. Te hi oye? Firi ela, firi ene hotte, mui morot, ten mil. Dega jok, haron na no paron. Moto khomota age hotte. He gorot jeinei je boiddo thogele, o boiddo thoga. Boiddo thogenei, thogade, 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 boiddo ekko sukti. Boiddo olode raj boiddo Changma hoda hodo na. Ebore ajili mare. Boiddo iye, hudukko tenga lagibo. Nondaboni gore mare felana, tabukkulo more egottor guri dena. Paribe ni? Ase bondi, ase obo. O, tale pari. Ta hudukko lobe obo tenga. Ode, mujukko mone hoi mujukko tuli do. Paribe. Ode, 1 crore ole yo di. O, obo, obo, obo. Ese dekko crore tenga. Hor guri ikkunu chesta gorana age. Te hi lagibo hotte? Hoide somoy bo lagibo. Bile hi somoy? Bor angucche somoy lagibo. Bor angucche somoy lagibo. Te aro lagibo hi? Amok sosan. Amok sosan mane Changma hodadi se soga sala olode. Sosan mane soga sala de. Soga sala mane idu nei. Te idu nai hi gorot? Morabo thulakkoi, thunettoi, noyo garibak, noyo jalibak, iret gara ekkan gorot pele ason. Ei sukke soga sala idu. Thik age, soga sala de. Ene ene somoy bo gune elo de, gune ene kila. Ret 12ta manuj juro. Ei dijone gela ekka boiddo gulo seni, ekka lang dalong na ja hoibo. Haron duri gelo nei. Ei sidu amok sodanot jeinei jei, bora bora mudu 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 montro jom guri guri. Ekkore mudu mudu bora utti. Jibo ei biya. Jibone oi egoran mayabi Mohini rup dhoribo. Orthat Buddhor dorbar aluk ja age odai. Thani age de age. Ar Buddho rup olode badi guri hom, bon gajo, bon gajo sala dokke. Ekkore tira. Sokkun mane hulo pala sok, hulo pala dak sanye are, dorbar. He, bolte ye, hitte siddot mere, hi ham gora puribo, ikko ho, mui jade muri muri diya mo, jam. He, ma hotte ye damagan lo. Damagan lo, se tumi dama, dare de area de. Damagan lo, Nondo Bonire hudu age, tare thoge thoge thui. He, o hube, tare seng gore da. He, ora dali di. Ajen di ai. He, gelo, mutto lap, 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 ek labe 1 kilometer, 2 kilometer jatte. Se somudro thogo to pai, tar bile abo jone. Jade, iyen solana noi, ekkore baj toppe. E hudu se ghotonan Sri Lanka dejot. Iye Buddho amolo ghotona noi, bortoman jugo amolo ghotona. Solette de, sen olode Buddho protirop dej. Orohot Bhante ye se dejot Buddho dhormo bani oye. Ye se dejot Buddho dhormo tuli agon. Ye se dejot ghotona hoda. Te hiye ye se Buddho jar, jade jade, jar jade puri dukke guri. Manuchun durottun dekko, jai manuj utto more. Udine udi, bek kore dor ebile ekdagi dega tara thade hono, tara bojo ja, bujur bujure hatton, aolon adon odok oyon, budi oye, mane dok oyon bile ekdagi dore ai. One hi ore, mane, sinde sotton manuj utto dor. Nondo Bonire, te olo, mane, santo. Dorai, Ola jai, toppiti. Othoso, dola jai, thakte. Kintu thai goro goro, ata mora. Ei bidu bokta ne, bile babu, ar tudo goro toppiti, ekon hi, dola jai. Bile, nodori yo, Bhogoban ekkan Buddho sibi. Bile hi? Buddho, Buddhang saranang gacchami, Dhammang saranang gacchami, Sanghang saranang gacchami. Oh. Sot ijebe bhante jotto guri sige dilo de ai. Honno se poriskar goro. Honno se poriskar goro. Nijo gora diye, prani te no guri, sur no guri, por pagol no guri, mitte guri ta koto bek se babote hoda no hoi, mon thanti no hei. Te sini olode, te hola. Te aro bile ho, ei silogune bek sotto mitto debota manuj bekkune sugi olo. Bor, ei bor manuj. Sen goranar sate sate already dhormo guri agede. Ei no pare guri, ebar sai, ebar sai. Buddho guri di. Bile thakkichoi, o bile osombob, osombob, impossible. Mui no parim tara hiya. O, tara olode nirdoji, dun nei tara. Tarattun dhormo age, dhormo tej age. Jebatte siyong sene banan gai gai mona mari hor piri sikuri je tara de. Hinguri mari mari do. Gai gai sikuri rag hani oi, ingje hani oi. Ni tara ekkan hi punyo phol age hotte. No parim. Luarongoi. Te mane Buddho nigili gelo, aro jit dilo, punorai, repeat. Aro jit dine aro dima dila, jor luare goi, aro bili ecche goi, aro jit dine dine aro dima dila, tinbar mada nai de, Buddho hotte, "Todokke pabi ei pithibit nei." Ikko Prime Minister oi haro. Hotte dhormo age ni? Nei. Todokke pabi manuj ei jogodot thele hajar hajar lakh lakh manje pora pora duk pan. Asole todokke manuj pithibit thana dorkar nei. Hotte ene Buddho bore hotte tui je Buddho iyot manjor gun guribatte, uar guribatte, ikko dega jatte dhormore hono tole dinei di. Tui dhormo mada hor. Jib jogodot poran bola duk, duk, dukko doja ontorai nei, duk tani ami duk. Hoti gorotte. Hona dokke dijon pabi manuj ei jogodot nei, tare emon thene o lab nei. Ta ola loye, ta bagana, ya, ube dujon sai. Bujjo ni? Ei, seni. Tahole bipodtan tara sot thum oye. Uno thum oye diya, sibala to nai uno. Jara pabi manuj, tara do ai duro pocchon. Aro hudu je baki je pabo, thanile aro lamba obo ta. Bujhe to thanile? He, indi iye, Nanda Bonige. He, bek bazar guri gurai, iye te customer tule manuj tule jagorot ta piri le piri gurai. Abo ko, Te phone gocche, ejor huji oye, gorot bacche agede. Bacche dinedi gorot jokkon lungei te hodori salam gurile goran dega muga aja acche bola. Mane ekkena hul pabi gottonde ai. Te haner muk mileboi. Milebo bai. Adi o tate side dulu dile hiya. Adi to sidu to bul lungei ni o to goran lungei dile hiya. Hi holo se? Te goda gorot dide goda hodo. Ode bol hode, "O, dole bujiyong na." Se ekku pore bana asoron no guri. Tuiyo manuj. E onitto heyega, ekku pore bana heyega. Tui dol no degi, dol no guri, ebela hajor jinis. Oggeno sogedi je ha dol debotte. Dhormo sogedi sele, pobitro sogedi sele onitto. Dukkanora to dagi dole hoyong jara, no bujibo. Aro hom hobo lage. Ei bojjalan dinedi, hoide, sidu hoide di lage. Ei pijebo hono lunne goi, o, te sene beba hono. Tara dijon, dijone hi hoile, je bebsa guri no guri je tara income gurile, income gurile guri, doj guri dagi dagi bhikkhu songho, ham guri no guri, se boddho aro tara bebsa guri, hama dagi nai. Tahole punyo oye na noi? Punyo oye. Esenotte ei sil olode je sil palai ekmatro te phol hai. Ei jabot dano da onek suni ejon. He? Silo da no suno, esotte silo da huno. Silo hoda itte hodo Hisu ta ole yo toma monano moddhe sil palette, silo punyo phol jeno pang para, ta ole mono bappan edo. Ta ole mono bappan judi eje judi sil palo, jedok din paro din pali paro. Punyo obo, ei kothin sibor dara punyo phol puribon guri lab guri pariba ani. Tahole esenotte Buddho Pali bhajadi hi hoye? Pali bhajadi hoyede, "Silaṃ balaṃ appatimāṃ, silaṃ āyudaṃ uttamaṃ, silaṃ ābharaṇaṃ seṭṭhaṃ, silaṃ kavacaṃ abbhutaṃ." Sil hotte sil, silaṃ balaṃ appatimāṃ. Silor bol hissu loi tulona dibar nei. Sil je palai, te te jibonot hobor pade silor shokti utto. Ei silor bol tulona dibar nei. Hotte age, jemani gune judi sil no pale na, ona, silor gune egoro sot baji jebo, silor shokti no baji jebo. Ei silaṃ balaṃ appatimāṃ, silor bol tulona dibar nei, hotte silaṃ āyudaṃ uttamaṃ, sil olode shokti. Age judi jumo ba tagol thele, tagol hugur bak guri ekko ele o. Tagolan judi thai judi me dar ole tare tagolan balu ejo. Ekka side guri aro degi sa. Ebe tore hugur dol guri. Ei sil olode, siloban manjotte, silon olode mane ostro dokke aro lagot thai para de. Te aro te silaṃ ābharaṇaṃ seṭṭhaṃ, sil olode bhodro degode metto. Bujjo ni? Siloban manuj se mui dol oi, hodani dol dega. Hodani dol, achar bebohar dol, ajar madon dol. Ekkore somanani dol, ekkore nang ojol bo ojol guri somajot hissu durnam bodnam nei guri, mamela mokoddoma nei guri, jette jede nang ojol bo ojol guri bere paron da mono santi guri, hissu jamela nei guri. Ei sil hotte bhodro dere tumi dol hotte de. Silaṃ kavacaṃ abbhutaṃ, sil olode odbhut gabuna dokke hotte de. Hinda baji golo goi. Te senotte olode sil obossoi palana usit. Te bhabona das te bai dibo ar hakkani te hissu hodong. Buddho dhormo olode tinno hoide. Dan, monot rageyode, sil, aro hi bhabona. Bhabona mane oi ek dagi Honde mui oi sokka dinei ana bana bidorshan bhabona guri sibe de bhabona asole siyen noi. Bhabona mane mui bojong bojong no jei, mui sot pode jei, mui sot sikke guri, mui punno kormo guri, sot pore. Gom pode thiyani chesta guri se gom para hene, mui jena guri homa murti dide, se do mon bhabona gore, aro ekta bhabona. Bujjo ni? Ei, tahole Buddho dhormot dan, sil, bhabona, tinno point judi ek songe judi dole guri thele, ei sigunor te poripunno gurinei dan gurile, sil palon gurile, bhabona gurile, bor magile, ade ade ottore ottore phol lab guri paro. Ekkan udahoron dong. Milegune tara bara donde, tinno padola lage o. Honi? Tinno padola lage. Ekko padola ugure bhat plate tuli dile, bhat tuli paribo ni? Dale poribo. Dibe padola ugure tuli diso. Jon no obo, dale poribo. Tinno padola ugure judi tuli dile, aguno dole guri anibo, milebo mane dali no puribo, ebong dole guri udurebo, te bado moddhe bulai dole guri bhat pudi paribo, okto ole hei paribo, haman success oile noi. Oi, ei thik sedokke bana dan gurile jibono moddhe se dan loi honodin poripunno guri phol lab guri no pare. Oke? Seno no. Bana bhabona gora dan hole silo tinso no. Eh? Senotte ek songe dan guri gurai, sil pala puribo, sil pala gurai, bhabona gora puribo. Ei dan sil bhabona jodi ek songe gele, bhat pele bo, jemon dole guri pule gele bhat hebare, thik sedokke jibonor moddhe dan gocche, sil palon gocche, bhabona gocche, tinno point poripunno gurinei palon guri pacche, tahole ei sigunor punno kormo gorana sofolota oibo. Ei se senta, 3ta baji jeyegoi, senotte mui bej lamba suro guri no dei. Hoda hoda bole onek kisu mane thani pare ai de. Mui life-te ekkan olode oi purona buo guri, ghotona hoda ekkan hon de. Te mui hitte hole ama Changma une hon si. Ei hoda dhormo hoda holeyo bhante bo dhormo hoda lamba guri dhormo hoda hoi bul bujon, badi guri holeyo hodani no bujon. Te ui hoda hoda janele hon. Ar bhante une ei dhormo hoda yo no janon, mane bujo no janon, hon de. Mane judi judi ekkan bul ejede ai, bul reaction ejede. Senotte sini no bujibitte, oi hoda bujo buji no ola sini hoi age. Bhante hi hicche hor, dayok une buji no paile, dayok une hi hicche desona sunibe ekkan do buji no paile. Sittun olode iye bul bujo buji oi ai. Oi sini olode se hubo hidokke mo atte gottun ekkan sunnong age. Tara purona buo guri amolot obo na. Tole kahini olode aji eje para. Oi se ghotona no toge di age. Tara bile jeyonde silere dijone. Hat bacche loi dibanni. Silere jeyonde ai. Hudu rainne bile jeyonde. Rainne silere jenei. Te sekke bondhugun olode ek babotte elak, lamba guri ekkan duri tana pore, tani pore se durigan ham honde, ham. Ei sob sola sali di pore, te indi atti guri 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 jene 12 tana luminei oi, te bum guri guri jai diye. Ei. Te hi oye, se dokke bondhukkoi dibanne loi har bacche sigara jeyonde. Mane dibanne maribo har bacche guri lagade. Te tara bile har bacche bile hoide, dibanne makkolayo gul dan no jang. Hoide, te tolore je degor, me ek sigiri guri guri. Hoide mui je nang se guri guri. Sire hoi, ei je, ei dijone rande sabot, habor boi agon de. Boi thakke thakke bej duro bojje goi bile, ei agon olo, hakkon ekko uri mili. Ei? Te ekko debanye bondukko thakki. Ei? Bondukko thakki, thaine thani, ekkore kuju khaddo di ai. Te ekko mane dure hodo se hanonde, se hanono amo se diba. Odi odi, odi odi, odi odi le hobe. Pili, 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 pili. Ei har bacche, har bacche, te. Pili, har bacche, har bacche, pili. Amo pase de, amo pase de, amo pase de. Pili, pili, pili. Hananot, hananot hobe. Ei na bile sola bojjan na, bek bile ta hana bile dega. Ekkore hananot sola bo, mane agulo bacche, hudu bonduk hudu ya gore bejara uno jaba bile, ui har bole bola, buji. Eh? Ah, sette bole tara ugure ugure musiri je. Pogal bora ar bile ora hoyonge hananot agun baje de, ei tui hoda no bujos to. Ar tui na hoi hananot agun baje. Mui sot no, mui no bonduk hananot agun baje. Ei no olo bile re. Te mane uri mor gelo goi di ai. Aro se dul gora ri gotte gotte aro bile ek pidi gela. Mane aro te mangura aro bile gela sigara. Sigara gele de aro pottut guri olo guri. Olo guri boni boi. Te nahi ikko debanye hotte edara judi mui agun baji dong, aro baji dong, tara baji no diba, modo agun guri. Boccho olo, habar tebilotte, o debanye, o debanye, o debanye, bile hi, hi, hi. Dego, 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 ekka o se hoye, uri hole jum buji. Mare, ebile te sabo. Tara hoyonge olo guri de. A hiye tor uri mo dege de na. Muno tor bile, muno sama dere no, muno ekka Bangla di. Muno na sala uri mo Bangla, mo buji. Ei, se dole no, no de. Ebile koro dogorani, guri koro guri le koro. Bedra lage to hoyto bitu uri singere gela. Baro chano, baro chano mane borbat gelo. Bul koi mane ana singere jana haman borbat gelo, tara hissu mane hissu iye batu sudu mone hebe lagi, je dukko, je dukko se tara hissu nei tara. Ei, sanatte olode iben olode oi ama purona bul, amolo manuchun bul ela, de, agu anga ela, dole no bujo, mitte dristi ela, e sigun bodolani mane hodayo laj gore goi, sundeyo aji eje para, jara oye. E bortoman jugo manujo enede onek kisu agottun sok kan muk hudi hudi gel pacche. Tar poreyo daibar bhante ye hoda bata maddhome bekko male hulo tora duri o, tora mondire ekkore e bhante bo jabotte thai, oi mondiro age. E sedekken no oi para, mane sedekken oi age. Jao, ei deba har bacche, sedokke, bujjo ni? Ei je mui je tomare silo da hoi dilo, dano da hoi dilo, ebong beni tuli tumi punyo kormo goro, te kakku judi ei bhante bo loi bhikkhu sromon judi sola bile achar bebohar bekko mole yo, ami do moitri badi, ami hintu mone no gori, hudu dai. Dai bana bul bujo. Ei jene tolede se bul bujo jene no obatte, ei dokke khai, ei do suno lang lang, eh? Te bebak latte de jao, tintan no oi je goi, bebak latte de mui bebak dane nei. Sibor dano, kothin sibor dano, paccho punnor pholor hoda, bhante botte paccho punnor phol lab obo. Dai punoro paccho punnor phol lab obo. Ebong se punno pholani lab guribatte sil obossoi pala puribo. Sil palele hi punno phol oi, se no bebara mui jatokko hoi dilung, eh? Aja gorong onek kichu ibettun tumi sugi sigi paccho, buji paccho, moilayon guri, mane hiju ta moilayon guri paileyo, bari dhormo desona sarthok obo bile mone gor. Ete onek deri, sedok lamba soro udani no daninei, iben onutto pujoniyo bhikkhu songhor bhante, debo dangor bhante ebong Mizoram Bhikkhu Songhor sommanito president, se loge Bhikkhu Songhor bhante sommanito vice president, Tibragado Bihar Odhyokko Sroddheyo Mahapriyo Bhante soho ibe nanan duro duro tuli je onutto pujoniyo bhikkhu songhore sroddha bondona janeinei, mor hoda maddhome jodi bhul truti, hodar jodi mor bhul truti thake, porom pujoniyo bhikkhu songhottun khoma prarthona gurinei, ebong dayok dayika bekkunor proti jonmo jonmantor danomoy, silomoy, bhabonamoy, jogomoy, jomoy, se punyo rasi bili dinei ei hocche punyo phol tumi ihomal protti jonme jonme, juge juge, kolpe kolpe, ei seba dokke guri ei gorotte punyo kormani, punyo pholani tomar loge loge thenei ayu borno suk phol prokar lab guri, mani gule debo gule goma guri, oporotto suk sani lab guri, bhobissot bek trishna ogyan hoi gurinei bekkunor nirban hetu utponno ok, ei mongol kamona ebong moitri moy ashirbad janei janei sabbe satta sukhita hontu, mui mor desonagan iyen thum guri dilung. Jai, edokkon porjonto sunilong. Edokkon porjonto sunilong belle porbobot Abusu Dharmasri Thero Mohodoy bhantettun dol dol muluk muluk Buddhor bani, je banir darai ekko somajor somaj baledi oi, adam baledi oi, ekjon bekti bisheshor mon manosikota poripunno oi, poripokko oi, ebong nanan babotte upoma didi, te je tomare edokkon porjonto Buddhor bani hoi dilo. Asa gorong bekkune dole dale buji paccho ebong buji lobar chesta goccho ebong buji loyo. To senotte bar bar hoi para, ittun bej aro tomar adamor poribesh, somajor poribesh, dhormor poribesh dol guri pariba bilinei ei asagan mui gorong toma idu. To jak, aro sajedi amar ei je President Bhante, orthat Sobhananda Bhante boktobor maddhome ami holabo ei sobhabo ekkere somapto guribo. Tar agedi edokkon porjonto tumi je hoito bito guri boi ago, te hono hono khetre je ekka thare siyonge mui, onek manjor boring lage. Hoda sunde sunde hoito jora jori suloi, nanan babotte ekkan heyer moddhe betikrom bhab utponno oi ai monor moddhe. To senollai sej jokke guribong, tar moddhedi ekkena guri 1 minute song ta udi udoi, hono ekkena jora jori pani bani. Mane hakkon aro bej guri thei paro parai, agora side guribong. Aro mulloban hoda amar Sobhananda Bhantettun sunibong. Te sebetti olode ekkena udine udi jora jori pani bade ai, te noi. Aro hakkon dojjo guri thei paro para. Te udu bekkune ekka hane pano, homor pano, jora jori ekkena, tar poredi aro ami aro desonar moddhe dinei arambo guri jebongoi. Te ola mile bojo aro, jadore te lokki lokki guri ja jagatte tumi bojo. Te jol no goccho, hoda no hoyo. Hittei ei somoy olode amar hub mulloban somoy. Tumi mone holeyo, o bile ecche dhormo desona sunona il noi. Aro hil guri hone. Holeyo se sombhob no obo ar. Te senollai toma sidu hojoli gora jatte, ekkena dole dale Ja jagatte luki luki guri bobatte ai. Ta hudu jor tui? De ai.